Шупашкарта ҫуртсен картишӗсене илемсӗрлетсе ларакан гаражсене пӑсаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе 2 ҫул каялла хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков хушнипе тума пуҫланӑ. Хуҫасӑр объектсене хирӗҫ мӗнле кӗрешеҫҫӗ? Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Иван Яковлев проспектӗнчи 16-мӗш ҫурт ҫумӗнчи гаражсене иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче лартнӑ. Хула ҫак лаптӑка ҫынсене вӑхӑтлӑх усӑ курма панӑ. Анчах та ырлӑха хӑнӑхнӑскерсем ҫӗре каялла тавӑрма васкамаҫҫӗ. Халӗ ҫак тӗрӗсмарлӑха хирӗҫ вырӑнти пуҫлӑхсем саккунлӑ майпа кӗрешеҫҫӗ. Кӑкшӑм урамӗ ҫумӗнчи гараж хуҫалӑхӗнче те чылай ҫул усӑ курман объектсене тупса палӑртнӑ. Нумайӑшӗн ҫине тахҫанах ятарлӑ пӗлтерӳсем ҫыпӑҫтарнӑ. Хуҫисем тупӑнман гаражсен алӑкӗсене йӗрке хуралҫисен умӗнче касса уҫаҫҫӗ. Унта мӗн пуррине ҫирӗплетсе ятарлӑ хут ҫырнӑ хыҫҫӑн алӑка хупса пломба ҫакса хӑвараҫҫӗ. Тепӗр икӗ-виҫӗ эрнерен те гараж хуҫи тупӑнмасан документа суда ярса параҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн палӑртнӑ объект хулан харпӑрлӑхне куҫать. Пирӗн паян 11 гараж уҫмаллаччӗ. Ӗнер 4 гараж хуҫисем тупӑнчӗҫ. Паян ҫамрӑки те 7 гараж хуҫи пур. Ҫав ӗҫсемпе ҫӳрепӗр ӗнтӗ кашни кунах. Гараж хуҫалӑхӗн дирекцийӗ хулари коммуналлӑ пурлӑх управленийӗпе тата вырӑнти администрацисемпе тачӑ ҫыхӑну тытать. Юхӑнса ларакан объектсен хуҫисене пӗлсе ҫӗрпе тухӑҫлӑ усӑ курма тытӑнмалла теҫҫӗ. Хулари Ленин районӗнче 2016-мӗш ҫултах ҫуртсен картишӗнчи 275 гаража пӑсма йышӑннӑ. Паянхи кунччен 139-шне куҫарса кайнӑ, вӗсенчен 64-шне кӑҫал. Халӗ Шупашкарта ҫуртсен сӑн-сӑпатне пӑсакан тепӗр 950 гараж юлать. Пӗтӗмпе кӑҫал хулара 200 ытла гараж вырӑнне тасатнӑ. Паллах, вӗсен хуҫисем ҫак ӗҫпе кӑмӑлсӑр, ҫавах та йӗркене пӑхӑнмах тивет. Гараж харпӑрлӑхне ҫирӗплетнӗ ҫынсене хулари урӑх вырӑнта ҫӗр лаптӑкӗ уйӑраҫҫӗ. Уншӑн саккун ыйтнӑ пек ҫулсерен налук тӳлемелле пулӗ. Сусӑрсемпе вӑрҫӑ ветеранӗсене вара машин лартмалли вырӑнсене ҫурт картишӗнчех хӑварма ирӗк параҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.